Ibiza Podenco. See on üks unikaalse välimusega vaimustav koer. Tema liigutustes peegeldub hirvelik elegants ning lisaks sellele on ta suurepärane hüppaja. Ta võib paigalt tõugates lennelda uskumatult kõrgele. Samas on ta mõnevõrra tagasihoidlik. Võõrastega ei saa kohe sinasõbraks ning teda pelutavad veidi suuremad inimgrupid. Selline atleetlik koer vajab igapäevast korralikku trenni. Kui sa ennast just ise sama treenituna ei tunne, tasub talle pikematel jalutuskäikudel või sörgiringidel rihm kaela siduda. Tegemist on siiski jahikoeraga. Kui trenn kõrvale jätta, on tema eest hoolitsemine ääretult lihtne. Paleaaridel pärit koerana meeldib talle pigem soe kliima. Külma ta nii väga ei armasta. Tema kuuletumistreeningud nõuavad kannatlikkust, ent lõppkokkuvõttes tasub see kuhjaga ära. Tore teada! Isegi täna on see tõug väljaspool Ibiza saart küllaltki haruldane nähtus. Seda tõenäoliselt suuresti tänu oma ainupärasele välimusele. Ibiza Podenco. Unikaalsusega võluv ideaalne kaaslane sinu perre.